Bon nochi, shonnan tur, felis anochi. Bo serbidor Ardit Merian Martha komo presidente di Fundashon E Hende ta atrobe awenochi huntu ku bo pa nos por interkambiá òf pa mi por splika e diferente trayektorionan ku nos ta pasando aden. En espera di e lema ku nos ta bisa tur be di nobo den nos invitashon pa skucha nos ku traspaso di kasnan di pueblo ta inevitabel. Awe nos no a manda invitashon pasobra nos tabata ta den deliberashon pasobra den pitu nos invitado djawe nochi a ñe strobá. Pa motibunan di sumo importansia ku e no lo por tabata ta den programa. Pero awenochi nos ta bai tuma tempu un ratu pa nos kòmbersá huntu ku boso. Si tin pregunta por manda nan via di app sinku seis ocho diesun binti òf por yama na radio Delta pa hasi e preguntanan konserní. Si tin mester. Nos tin un par di pregunta kaba ku nos a haña delantá, anto nos lo bai repasá i pasa riba nan. Shownan, loke mi ke bisa, ánimo den tur sirkunstansia, no pèrdè bo fe ku bo speransa nunka, pasobra ta nan ta e dos komponentenan ku ta tene bo espíritu bibu. Pa bo por sigui enfrentá tur reto den bida. Anto, p'esei mi ta enkurashá tur hende ku ta bai skucha nos pa mantené nan fe i ánimo, pa asina nos tur huntu por sobrebibí i pasa tempunan difísil eventualmente. Ta asina ku awe, promé ku nos bai mas profundo den loke nos tabata bai splika, Nos a wòrdu sorpresá awe meinta ku kaida di gobièrnu. Nos no a tabata sorpresá pasobra segun nos ta vigilá e proseso djaserka den nos komunidat komo Fundashon E Hende ta tin hopi rasgonan ku esei lo tambe lo ta bai ta inevitabel i awe meinta el a sosodé. Nos ta kap e informashon na pida pida. Ta asina ku señora Larmonie Cecilia ku ta e un dje ministernan prinsipal ku tin haber ku Kasnan di Pueblo i Fundashon Kas Popular, eigenlik awor aki komo Ex minister e ta, nada di dje no tabata visibel, anto lamentablemente e no a laga nun legacia atras den e temporada aki pa cu e problematica di cas di pueblo cu e gran mayoria di yu Kòrsou of hendenan cu ta biba den casnan di pueblo ta confronta. Anto Ya, mi ta pensa ku nan a laga sierto kosnan pa último pa nan hasi kampaña popular kuné, anto pa asina ei tòg nan gara e fotonan pa nan por bin bèk den gobernashon. Mi ta ripití esaki, esaki ta pensamentu i komprendimentu di simplemente Fundashon E Hende. Anto Minister Lamie Cecilia por hecho no a laga nada atras, tangibel ku bo ta bisa hey esaki e minister a hasi, en kambio el a anunsiá el a anunsiá ku ta bai bin kambio di diferente parti di su maneho pero e no haña ni chèns dus pa bai den detayes riba nan. Personalmente komo Fundashon E nos ta haña ta di lamentá pasobra pa Tres aña ke ta den funshon komo minister, nos a sinta nèt un be dilanti minister Lamini Cecilia, anto despues e mes a manda su hendenan pidi nos algun dokumentonan adishonal ariba un rapòrt ke el a pidi nos traha. Awor e ta despedí di gobernashon sin nunka el a kontestá Un raport ku e mes a pidi nos pa traha fe 21 di sèptèmber 2021. Tambe nos ta bin bèk riba e problematika ku a reis ora ku Fundashon E Hende a bisa ku ta usando 1.5 miyon pa shen kas partikular, anto nos a bin da e dos fundashonnan ku a wòrdu privilegiá dor di señora. Larmini Cecilia tabata e fundashon Dun'é un Chèns anto plus e fundashon di meneer Gerard di Pariba. E ora ei nos a sali nos a splika e tempu ei, despues ora nan a bisa nos si nos no rectifica y bay yama reunion etc. Etc. Nos no a cumpli cu nada di esey, unico cos cu nos a haci nos a saca un comunicado di aclaratorio di riba contenido di loke nos a expresa y pone den media. Anto asina ei e asuntu a wòrdu plakiá pasobra nos a keda en espera pasobra nan a bisa nan ta hiba nos korte si nos no kumpli ku e demanda di nan petishon. Anto e ora ei nos a keda en espera te asta fecha djawe ku nos lo wòrdu dagfar pa subi trapi di korte, trapinan di korte, pero esei no a sosodé. Ke men pa Fundashon E Hende, señor Larmonie Cecilia a Despedí komo minister sin ta tin nèt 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 nada di envolvimentu pa ku asuntunan rondó di kasnan di pueblo, kaminda tur aña di nobo e ta manda shete miyon pa Fundashon Kas Popular pa e asuntunan rondónan di kasnan di pueblo. Ta bon, mi ta kere eigenlijk ora un gobièrnu kai anto un minister tin ku entregá e retiru, ta bon pa eigenlijk di un forma of otro nos pens'é Anto pidi e meneer duna un cierto retiro y su contenido pa asina nos por repasa den dje pa wak ta kico precies a sosode. Di otro banda tambe nos ke puntra pasobra eigenlijk ora bo ta bay eleccion bo ta scoge y vota pa un parlamentario, pa un parlamento, anto eigenlijk awor aki te asina leu Nos konosementu ta ku hendenan lo mester hala fi posishon pa señora Larmini Cecilia por drenta. Sikiera komo parlamento pa ideanan nos vigil'é wak si e ta defendé e ora i si e bienestarnan pa ku e pueblo. Esei ta loke nos mester a konta òf splika di señora Larmini Cecilia ku a despedí ku un karta di fundashon e hende den man. Traha dor di peticion di hopi hendenan cu ta meti cu casanan di pueblo, si nunca nos haña un contesta, anto e siman aki nos a bolbe lanta e problematica di nobo, anto di repente nos a cuminsa comprende cu nan a bisa cu nan a perde nos dossier, si nos por manda un nobo pa nan bek, anto asina nan ta start pa otro simannan ei pa atende cu e contenido di e. E e raport ku nos a manda riba petishon di e propio minister. Despues nos a sigui, nos a sigui ku tabata tin reunion den parlamento tokante di si a eksonerá si òf nò. E e reunion tabata masha masha amplio mes, pero un kos ku a kai nos masha Remarkabel ta e echo ku e minister enbolbí den e kaso aki minister Silvania a splika den parlamento ku e tabata traha den Ontvanger pa basta tempu anto e ta nota nota kon nan ta trata e pueblo dor di yena manera kiko ta den un pòchi di mata òf baki mata anto Asina ei nan tabata yena tur e asuntunan ei anto atendé ku nan. Anto a base di esei e ta bisa tambe ku hendenan di Ontvanger e sa ku nan tabata privilegiá sierto hendenan. El a bisa tambe aserka ku tin hendenan ku Tabata eigenlijk abusá di pueblo pasobra nan no tabata duna hende nan nan derechi, anto ta bisa tur e tomanan di desishon ku a tuma lugá a tuma lugá pa medio di ontvanger i e ámtenarnan. Anto nos ta tin un pregunta masha simpel mes, si ta asina ku e minister ta na altura di tur e asuntunan ei, nos ta a keda un tiki haña un tiki remarkabel pasobra e minister ta unu semper ku ta sali dilanti fuerte, anto nos a ferwagt eigenlijk ke ta tin hasi un denunsia riba e asuntunan ei, pasobra si ta asina e kosnan tabata bai, nan tabata inkorekto i un hende mester duna kara pa ku e asuntunan ei. Den e parti di kontenido si e minister tin rason si òf no, nos ta lag'é. pa e resultado final, pasobra kon ku bai bin tin un sentensia di korte ku ta bisa ku e e kontestanan òf e splikashonnan riba Facebook a duna apertura pa tur hende haña wòrdu privilegiá i haña mesun trato dor ku nan ta stòp di kohe kobra impuesto pa un periodo largu, anto e ora ei Un bes a bisa ku ta tur hende bo tin ku trata riba un mesun nivel. Anto e ora nos a splika ku mi ta kere ku eigenlik pa bin klaridat mester aserka un hende òf gobièrnu mes mester por aserka korte pa asina e pueblo por ta mas trankil di loke tabata bini anteayera dilanti den sala di parlamento ku a laga Fundashon e hende masha babuká mes den e sentido ku nunka nos no pensa ku ambiente di reunion por bai dje klave ei na un manera denigrante. Ta tin bia pasashinan ku ta ta sumamente fuerte i denigrante i Fundashon e hende no a kustumá tambe ku Un mandatario ta keda bisa ami, ami, ta mi a hasi, ami a hasi. Semper nos a kustumá ku nan ta bisa te kolektividat, ke men den e kaso aki gobièrnu Pisas. Anyway, kon tal no tin gobernashon awor aki, m'a komprendé ku pa mañana djis ke kasi sigur nos lo tin un gobièrnu bèk. Nan a splika ariba ariba ku nan a haña refuerso di meneer Lo Martinez. Michelangelo Lou Martinez ku ta lider di e partido kem, Kòrsou e mihó, anto nan a sosten tambe di un otro integrante ku ta forma parti di un otro partido independiente, den e kaso aki ku ta señora Zita Jesus Lehito. Nos a keda manera un tiki babuká pasobra Bo ta spera ku e tipo di asuntunan asina lo a tuma lugá, pero el a bira un feit, el a bira un echo. Komo Fundashon EHEN nos a keda wak ku wowonan di Falki, pasobra señora Zita Jesus Leito komo eks minister te t'esun ku a sera tur porta pa nos grandinan i pa hendenan ku ta yudonan di kas di pueblo na un manera falikante el a hasi esei, anto Aserka di grita dilanti kameranan ku e si no ta bende kas ku hende bieu. E hendenan duna e kasnan pasobra nan ta biba den dos trowoning, nan tin ku entrega e kasnan pa otro muchanan mas yòn pasa bai biba den e kasnan. Esei ta ekspreshonnan klave di señora Zita Lehitu. Anto nos ta sinta ku i falki pa wak ta kiko ta bai ta su ròl. Anto aserka mi ta bisa nos a wòrdu traspasá dor di UTS pa Flow na un manera di un dia pa otro a primintí e pueblo Sero di Oro bo ta keda ku tur bo derechinan ku bo ta tin bou di UTS, pero awor aki mi ta menshoná dos kos simpel, bo sa mes por tuma nota, e pueblo no ta haña ni un buki di telefòn, un guia di telefòn, pa e por wak sierto numbernan den dje. Anto siendo ke ta ta forma parti di e pakete ku UTS semper a duna nos komo servisio adishonal tur tempu. Otro asuntu tambe ku si nan si a manda bisa no kliente nada, Nos a komprendé ku servisio di haña un telefòn nobo no ta bai kuadra mas den nan maneho. Anto si bo tin un telefòn ku ta ex UTS, un telefòn modelo ex UTS, e ora ei si algu pas'é, bo abo mester ku bai kumpra bo telefòn pa bo ta den bo kas, siendo ku e tabata e package ei tabata ankrá den e servisio ku nos tabata haña via di Codela. Antes di mi candela sorry via di UTS. Dus asina ei nos ta bisa nos ta sinta wak kiko ta bai sosode anto principalmente tocante di casnan di pueblo pasobra remarcabel ta cu tur dia bo ta haña tur sort di pregunta di casnan di pueblo riba app of riba telefon anto hopi hende cu hopi problema ta pidi Tur be di nobo yudansa, prinsipalmente ultimamente ku nos ta e hendenan ku mas ta pidi yudansa ta e hendenan ku tin pará pa dékada riba un lista di espera, nan tin riba 450 punto, anto tòg nan no ta bin remarke pa un kas. Nos a tuma e tempu pa splika ku no ta bai tin. Kas pa duna nan un tur pasobra e kasnan ku tin, skars ku tin tur ta bibá dor di suidadanonan na Kòrsou. Dus e problema ei ta un problema ku tur dia di nobo anto e nan ta bisa bo kon nan ta biba den kròt, kròt ta kasnan ègt kibrá anto nan ta pasa nan dia anochi Anto bai buska algu di hasi di dia, anto pa nan drenta den e kas ei mes anochi pa sobrebibensia. Nos ta bai un ratu pa un un korte komersial, anto despues nos ta kontinuá. Diri bo ta dale pa mi? Masha danki. Fundashon E Hende di un forma prodeo ta defendé interesnan di kasnan di pueblo ku ta propiedat di gobièrnu pa bende i hür. Den un palabra, Fundashon E Hende ke salbaguardiá servisionan di bibienda na un manera hustu i korekto. Sintonisá pa bo tambe ta bon informá. Tur djarason di shetor pa ocho or di anochi aki na bo emisora Radio Delta 92.7. Un programa produsí pa Fundashon E Hende ku diferente invitadonan. Dirigí i presentá p'e defensor inkansabel pa hustisia sosial, señora Adit Merien Martha. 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 Sí, nos ta ei bek. Nos ta ei bek. Dili ta ku sonrisa asina grandi riba su kara. Nos ta sigui kosnan dje seka. Anto nos ta bai kontinuá bek. Nos ta bai kontinuá splikando ku Eigenlijk si bin un gabierno nobo ta gabinete Pisas tres, anto eigenlijk mester evaluá ki a sosodé bou di gabinete Pisas dos. Nos por bisa eigenlijk e pueblo di Kas di Pueblo ta hopi mal kontento pa dos kos. Esei ta bin tur dia tur dia dilanti. Hendenan ta den problema grave. Pa ku hürmentu òf kas ku nan ke kumpra òf ku nan a kumpra ku a wòrdu mal pasá dor di notario ku representante di Fundashon Kas Popular, pero e nan ta nan no ta haña akogida, nan no ta haña yudansa. Anto minister nan ta rabia, e nan ta hopi rabia pasobra minister Cooper ku su representante ku ta señor Davelaar a yega di kana bario pa bario tene reunion pidi hendenan nan deseonan, anto tene reunion ku nan duna nan sierto splikashonnan, anto a base di esei e nan ta tin a lanta e perspektiva den nan no, anto a base di esei kartanan ku e hendenan manda riba nan propio responsabilidat i kartanan ku nos a yuda, lamentablemente nuncha e kartanan no ta wòrdu kontestá. Si bo yama e despacho di Minister Cooper, su secretaria ta bisa bo cu eigenlijk esina no ta cay bou di su responsabilidad, anto ta bou di responsabilidad di señor Humphrey Davelaar. Esey nunca, dus señor Davelaar nunca bo no ta hañ'é, ni na telefon ni personal. Unico cos ora bo logra hañ'é ta bisa bo e ta debolbe un yamada bek, anto asina ey bo ta keda sin haña e yamada ey bek. I atrobe bo ta desha, anto e ora tur e informashon ku bo ta buska òf e loke bo ta splika a ta bai atras pasobra bo no ta haña e e akogida. Anto e ora e nan ta rekurí na SOW pa un karchi prodeo, anto ora nan bai SOW pa e karchi prodeo Tin hende ku ta wardando ègt nuebe luna, dies luna. E ta un servisio ku mester mester pasa bo e vergrootglas. E no ta komplementá loke e servisio ta bisa. E lei ta bisa ku tur hende den pèrtá. no por wòrdu keda sin duna un abogado pa por defendé nan. Dus e ora ei esei ta un preokupashon grandi pasobra e hendenan no ta haña asistensia hurídiko na tempu, anto e hopi hendenan e ora ei ta wòrdu perhudiká pasobra nan no ta haña e akogida na tempu. For de rest, kartanan no ta wòrdu kontestá, anto aktanan ku ta wòrdu pasá ku kontenidonan hopi straño, strukturanan hopi straño, anto nos ta saka e strukturanan ei ta mará na e suma ku bo tin ku paga, anto e suma ku tin ku keda tras un kaminda. Anto esei tambe, resien nos a bai pasa un akto ku un señora hende grandi, anto e señora hende grandi Ta hende ku ta komprendé tur kos bon bon a splika laga e kos bai numa, anto despues nos ta start e proseso pa investigá loke el a eksperenshá, anto esei ta tumando lugá aktualmente, anto tur hende mester komprendé ku ta yega un kaminda si ku e pueblo tambe ta bira mòndu, e pueblo tambe ta sali pa su derechinan. Den e baiben di kaida di gobièrnu nos a bin komprondé, nos a bin komprondé den e baiben di kaida di gobièrnu nos a bin komprondé ku nan ta prepará pa señor parlamentario Lou Martinez bai forma parti, Michelangelo Lou Martinez bai forma parti di gobernashon. Anto asina ei pa nan por yega na e djesun asiento di nobo ku nan ta premirá pa wòrdu pa e gobièrnu bira un gobièrnu kompleto bèk atrobe. Solamente nan no a bisa si e nan ta bira sòri, ma lubidá a bisa ku señora Jesus Leito huntu ku meneer Lou Martinez nan dos nan ta focus riba nan pa nan bin forma parti di gobernashon. Esun di señor Lou Martinez un kai Fundacion e hende nun dia di sorpresa pasobra nos a tende nan bisa textualmente un bia cu nan a traha structura pa nan drenta de gobernacion den laat anto esey no ta sosodiendo anto ora y nan mes los nan problema op pero e oportunidad a bati na porta di meneer Martinez anto Ta awor ta di spera kiko e por bai hasi, pasobra el a bisa e toentertij tambe ke e bai forma parti di e gobernashon, e lo e tabata ke Fundashon Kas Popular komo proposito. Anto nos ta sinta wak si e bèrdat ta bai Fundashon Kas Popular, anto ki su plan van aanpak lo ta bai ta. Un kos ta sigur ke no ta bai ta fásil Pasobra nan tur hende mester komprondé, ora bo ta forma parti di un gobernashon, si ta mandatario bo ta e bira, bo tin ku bai pasa un proseso di screening kompletamente di nobo, anto pa bo por wòrdu tumá komo tal. Anto tur e trayektoria ei ta dura mas o ménos un shen dia, ku shen dia ta mas o ménos tres luna. Djis bo ta djis bo sigui un tiki mas ta tur hende ta buta Tur responsabilidat un banda pa nan bai kumstart kampaña pa e elekshon nobo ku ta bai tuma lugá. Dus e ora ei nos ta keda pendiente di entrada di señora Jesus Leito ku señora señor Michelangelo Martinez pa nos bai wak ta kiko ta bai ta na enbolbimiento pa asina nos por ta riba tarima mesora pa ku nan entrada. Nos ke bisa tambe ku te ainda nos no a haña e invitashon di nobo pa nos forma parti di un reunion fiho den Parlamento, esei tampoko nos no a haña kontesta ainda i nos ta wardando riba e kontesta ei, asina nos tene e kontesta ei e pueblo ta wòrdu pone na altura di e reunion ku lo mester tuma lugá ku Fundashon E Hende i nos Fundashon E Hende i nos abogado. Dus e ora ei keda pendiente nos ta laga tur hende sa kon nos ta pará. Mi ke pone esaki komo remarke. ku señor señor Michelangelo Lou Martinez a yega di ekspresá ku e hendenan por bai haña e kasnan, pero no manera e señora ta konta konta un suma simbóliko di un florin, sino un otro suma mas aseptabel. Anto, bei deze nos ke bisa su frakshon ku nos no a eksigi nunka kas di florin pa nos pueblo, nos a eksigi semper pa kumpli ku lei i bende e kasnan konta restant warda manera lei ta preskribí, anto konforme Burgerlijk Wetboek, ora bo no atene bo na sierto reglanan di hürmentu, esei ta nifiká ku esei ta nifiká ku bo bañá bo tin ku paga daño kousá dor pa bo motibunan i resien nos a tuma nota di un sentensia kaminda wes a intervení i a duna e kontrapartido ku a bai man bashí a haña sikiera su sènt di bòrg ku ta mas o ménos un 1500 florin nan ei el haña bèk despues di intermediashon di korte pasobra nunka e nunka mina e no kier a wòrdu tení. Ni tendé. Dus, nos ta bai wak awor kiko meneer Martinez ta bai hasi si e haña Fundashon Kas Popular. Anto algu hopi remarkabel tambe, mi ta ke pa boso tur tuma nota di dje, meneer sta den e reunion di Parlamento kaminda e mester a bai defendé su maneho, meneer Silvania, el a bisa e pasashi aki tambe. El a bisa ku e ta preparando un manera finansiero pa supsidiá Fundashon Kas Popular tur material ku e ta bai kumpra pa traha kas e pa nan e eksonerashon di paga e sierto impuestonan. Anto henter e sala, prinsipalmente e hendenan di MFK a kuminsá bati man pa e loke e minister a trese dilanti. Dus ku e minister ta bai supsidiá via di e kompranan e diferente OB-nan ku nan tin ku paga nan no ta pag'é mas. Pa asina nan por traha kas pa e hendenan riba lista di espera. E ora ei nos ta bai para un ratu ketu, nos ta bisa ku Na diferente okashon, tantu por eskrito komo personalmente, nos ta sklama splikando ku e hendenan di Kas di Pueblo a base di e lei eksistente ku a ser violá malamente, e hendenan mester haña e kas kontra balor restante mínos loke nan tin ku haña na daño, perhuisio, anto e nan ta keda ku e restant di e balor di blend den man. Dus pa hasi e kosnan ku mester wòrdu hasí. Dus asina ei tin diferente kosnan ku el a trese dilanti, anto ku nos mester sinta wak nan bon, pasobra e hendenan mes ku tin diferente problemátika den Fundashon Kas Popular komo hürdó òf kumpradó di kasnan di pueblo, nan si no ta haña niun insentiva Fe e dia ku Gabinete Pisas unu a hala aden e komishon di investigashon, tur porta a sera pa asina e hendenan por a haña kaminda pa nan por a bai entregá nan kehonan. Awor aki simplemente ta nan kontra tres kuater hurista di Fundashon Kas Popular ta wòrdu yamá. Esun ku kai den trampa a firma i tuma debe, e otronan ta bai buska defensa via abogado prodeo na SOW, ku ta dura un eternidat, anto tin di nan ku nan ta hiba mesora na korte, sea pa haña sèn bèk òf pa ontruim nan kas. Anto ora i nos ta bisa no tin un base di igualdat, prinsipalmente pa e otro parlamentarionan ku tabata sinta den e sala ku a aplaudí, a yega ora pa nan duna nan pueblo tambe servisio, anto pa asina e kehonan ku e pueblonan tin palpabel, pa asina nan tambe por a wòrdu skuchá i nan dolónan wòrdu aliviá i e loke nan trese dilanti si nan tin rason mester wòrdu koregí. Un hende ta hasi un remarke pa mi aki, e ta bisa ku ku Michelangelo a bisa ku sikiera nan por bende hende na e kasnan pa 4500. Anto e no ta fásil pa bo bis'é asina, pasobra tin kas pa definishon ta mas barato ku 4500, no awor aki masha tempu. Kòrda bo nos tin un lei ku ta na a wòrdu instituí na aña seis dos i e lei tin 62 aña di eksistensia, ku otro palabra si bo ta biba den un di e kasnan ei esnan ku ta konta balor restante e balor restante ta muchu mas abou ku loke Michelangelo Martinez a trese dilanti un tempu ku e ta mira e vishon kon pa solushoná e problema di kas. Por lo demas nos no por bai den detayes kontra si gobièrnu a wòrdu traha nobo i ki kon nan ta bai hinke den otro i ki ta nan kontenido di aserkamentu. Tanten ku nos no tin eseinan verídiko no ta nunka bon pa nos bai den detayes profundo, ta p'esei e preguntanan ku nan ta hasi tokante detayesnan profundo nos lo warda nan pa un otro okashon pasobra Unu, nos no tin e kontesta verídiko, anto dos, nos no gusta hende manda nos rektifiká, ta bisi semper nos ta promo di hasi e asuntu ei korekto fo'i inisio. Asina ei nos a pasa pa e pasashi di kiko tin ku bai sosodé awor aki ku kasnan di pueblo. Simplemente na final di e splikashon ei mi ke bisa ku Gobierno ta continuacion. Dus esun cu mi sinta cu hereda un ministerio pa e ta responsabel p'e, e tin cu sigui loke otro minister a laga atras, anto pa e cambia e loke otro minister a laga atras, si eseinan ta ancra pa medio di ley, e ora ei loke nan tin cu haci ta e ora ei si e e. Servisio ei nan mester kambi'é pa medio di un otro un lei. Esei ta e e splikashon al respekto. Nos ta wara e hende ta puntra, un hende ta puntra kon nos ta bin kon nos ta haña e aserkamentu di Kem. Ya, nos no por bisa definitivamente nada pasobra nos no ta bai akseptá tampoko ku e promé argumentunan ku a sali fi boka di Kemp ta ku ya el a e mes a duna un preis propio pa e kasnan di kual esei no ta kuadra ku e bèrdat. Anto ora nos lo no bai akseptá esei pasobra nos lo no ke pa e pueblo wòrdu perhudiká. Nos ke pa e kos wòrdu hasi korekto, anto asina e pueblo Lo un dia por ta mas serka ku bo ta pensa lo haña e kas traspasá riba su nòmber pagando gastunan notarial. Esei nos ta premirá ku lo por bai sosodé. Pa ken ta bai bira minister ku tin di haber ku bibienda? Nos no sa, pasobra nos no sa ta kiko ta e base di negosiashon pa switch over di kambionan den gobernashon. Nos ta keda sali for di e punto di bista ku ta minister ku por ta esun ku por bende i mantené kas, dus su ministerio anto e ora ei ta e responsabilidat i nos ta keda vigilá ku wowo di falki, anto esun di minister Larmonie Cecilia ta hopi amplio den e sentido ku ta den SOA e bestand di hendenan ku ta hür kas ku ta netamente di pueblo mester wòrdu wardá na un manera korekto pa asina kada suidadano ora nan hasi e preguntanan relevante nan por haña e kontesta. Pero anto esei ta e rapòrt ku nos a traha pa Minister Larmonie Cecilia. Lamentablemente nunka e no a kontestá e rapòrt ei, anto resien nan tabata buska e rapòrt pa por kontestá pasobra nos a man splika nan ku si e Asuntu no tuma lugá e ora nos ta bai korte, pero nan a bisa dia 20 di juli nan lo a kontestá, despues nan no por a haña e rapòrt, nan a bisa dia 15 di ougùstùs, anto wor aki nan a pidi trobe pa un tiki pasenshi pasobra nan ta trahando riba e kontenido di e rapòrt pa nan por kontestá i awe nos tin un gobièrnu ku a kai. Na final aki, dor ku meneer. Constancia, Dirley Constancia tambe ta forma parti di medio di komunikashon, e ta dirigí programa di informativo na e Radio Delta akinan. Den e parti final aki nos ta bai interkambiá un ratu riba loke a pasa, anto e konsekuensianan, manera e ta mir'é, anto manera nos komo Fundashon e hende ta mir'é. Nos ta bisa aserka tambe, nos ta bai hasié na un manera imparsial, sin privilegiá niun banda. Anto si e kontenido ku nos ta bai interkambiá kuné no ta esun di bo agrado, nos ta pidi despensa di antemano, pero simplemente asina nos ta mir'é, anto nos ta bisa nada pa privilegiá niun banda, pero nos ta keda riba e barikada si pa bisa e kosnan manera e kosnan mester wòrdu bisá. Asina nos ta bai interkambiá. Dili, nos tin diesinku minüt pa nos por papia zuiver over di e kontenido di e asuntunan ku a sosodé ultimamente. Felis anochi, señora Marta, danki pa e oportunidat. Am ku ta sosodiendo, nos a pone asta algu aserka, nos a kanta e kos aki awe Ku n'e momento ku nos a skucha gobièrnu ta kai, e ta hiba nos ta un esenario di mas di tres, kuater luna pasá kaminda mi tabata sintá den Parlamento di Kòrsou unda ku esaki a wòrdu papiá bou di ocho wowo des kuater persona ku mi aden nos tabata deliberá henter e asuntu di un posibel kaida di gabinete Pisas dos i tambe a antisipá, si e oyentenan no sa ta skucha no sa. Aparentemente awor si Corinne Jongenaar ta kita sosten for di Partido Nacional di Pueblo y ta bay cu su asiento y ora ta cumpli loke nan coro pa papia caba den Parlamento mas di tres cuatro luna pasa cu nos ideanan cu ta bin un gabinete MFK, Partido Kem, mas cu claro Zita su sleitu y tambe ta bini un gobierno sosteni door di señor Corin John Genaro. A mas aleu nos tin cu bisa tambe di informacion cu nos ta dispone pasobra nos tabata sinta den e setting ey tambe. Tabata un setting informal pero e personanan cu tabata den tabata forma parti hustamente di tanto Partido Nacional y tambe partido fraccion di partido Kem ke men bo por compronde caba e ora ey unda e desenlace lo a termina. Kaminda ku e problematika spesífiko di señor John Genaro no ta zojuist manera ku e dos chabelitonan ta deal, pero e problematika ta di paten kon e chabelitonan ta deal ku su persona. Anto por einanan nan ta bisa bo gurunan politiko hennan ku a sinta den tantu Eilandstraat, Staten hopi aña ta bisa ku na momento ku un partido no atende problemanan interno tapa esakinan, Anto e konsekuensia ta bai ta opimente ku e miembro di parlamento ei ku su doló no ta wòrdu atendé ta bai ku su asiento anto ta straf e partido sak'é for e gobièrnu i hustamente esei a tuma. Sí, loke nan nos ta buskando informashon ta ku n'e momentonan aki algun minüt pasá medionan por bisa di korant Retnan sosial ta konfirmando loke nos a bisa for di den oranan di meinta bai ku e mèrdia ku señor Corinthia Ongenaro ta bai ku su asiento i no tin nada ber di e forma ku e dos parlamentarionan ta prefilá pa ku loke ta trata nan manera di hasi kos. Pero e problema ta kon nan ta prefilá ku su persona i e diferente disputanan ku tin den partido ku nunka no a wòrdu atendé. Pero ku kada bes ta schuif, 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 no ta rini, no ta rini, no ta rini, papia ku nan i nan ta eksplotá ke men pa dor ku nos a di paden tambe nos a disi duna un update ku kiko a pone ku e parlamentario ei awe a opta di bira independiente. Ok bon, di nos parti komo Fundashon E Hende tur hende sa ku nos ta keda riba e barikada pa defende e loke e inhustisia sin presedente ku a sosode pa Kasnan di Pueblo. Anto den e kuadro ei nos a papia ku tur, anto a komo direktiva nos a saka e konklushon i konseheronan tambe tabata seka ku den e manera ku nan a atendé nos un bia nos a saka konklushon ku señor Lo Martinez huntu ku señor Godet Ma nos a komprondé ku nan tabata pul pa nan haña Fundashon Kas Popular, sèk pa nan dirigí. Anto semper nos a keda wak koe ku Wowi Falki, pasobra nos tin motibunan profundo pa vigilá e proseso ei. Pero e tempu ei no tabata tin señora Zita komo independiente, anto semper nan tabata propagá ku ta señor Rennox Calmes ku ta parlamentario huntu ku Lo Martinez mester a bai fortifiká e gobièrnu. Pero si ta hopi na prinsipio, anto Mi ta kere tambe ku tur dos, ambos lo tabata di akuerdo pa fortifiká gobièrnu. Pero awe ora mi tende un entrevista ku señor Calmes, el a bisa tambe ku awor ku falta algun un temporada masha kortiku pa ta elekshon, e ta mira e sentido mes pakiko gobièrnu a kai, anto ku nan mester sinta madurá pa kontinuá ku e gobernashon. Dus esei no sa, anto no tabata tin zita komo independiente, anto dis komo analítiko mi a pensa si ku despues ku tata tin e bishita na Colombia pa bai wak e proyekto Mi Casa Ya, anto ku despues ora nan a bin Kòrsou tata tin masha bululu ken hasi kiko, ken hasi kiko, etcetera. E dia ei no vislumbrá ku e gobièrnu no ta bai dura hopi, ku e gobièrnu ta bai kai. Anto e koi mas tristu ta di lamentabel ta ku ayer anochi den un setting mi a bisa nan ku un dia pa otro boso ta bai haña lanta haña ku no tin gobernashon. I el a sosodé ménos ku bintikuater ora el a sosodé pasobra e tiradanan tabata fuerte. Anto manera mi ta tende señora Larmony Cecilia bisa si awe me hinta ku si e no por defende kos ku ta kontra lei, ku ta ilegalidat. El a bisa tur hende den bida òf den pueblo aki na Kòrsou tin derecho di ekspresá manera e ke pasobra ta esei ta demokrasia. Anto. El a bisa palabra, mi ta e palabranan ei masha grandi, pero solamente nos no a sintié nunka seka dje. Pasobra ora di nos parti nos ta pura moda di a base di e demokrasia ei di haña hustisia pa e hendenan, nan no tabata reseptivo. Dus awor ya e duki a kai pasobra no tin gobièrnu, ami ta haña. Segun mi a vigila e proseso mas dje serka, abi mi hinta mi ta ta haña ku e señora ta desepshoná e e forma ku e kos a bin terminá. Ki ta bo opinion, Andirley? E opinionnan ta laga nos bisa, ora mi skucha loke bo ta bisa, bo tambe haña un inspirashon, inspirashon? Informashon ku e gabinete ke kai i lo bai kai i a kai tambe den menos ku bintikuater ora ta laga mi hopi laga nos bisa sorpresa e e pero den bida ora un kos ta bai sosode ser supremo Dios Dios a manda kalke hende mes ta bisa bo anto e kos a sosode manera ku Dios kaba pasobra Dios ta mira den futuro e tin e e e e un di su atributonan ta mira futuro anto esaki a tuma lugar y ora bo analis'é bon bo ta bo ta keda manera pasobra corda merdia no nos a keto bay cuater baranca den e partido pa un rato pasa e ta bira tres anto e ora ey loke a wordo papia mas di tres cuater luna pasa cu mi den e setting ey ta sosode manera a wordo bisa e ta un. Sí e ta e ta cosnan ta cuadra si pasobra e loke bo a tende como un vrum vrum. Anto e vrum e manera e ke vrum vrum tabata wòrdu plamá, e tabata palpabel, bo ta ta sinti ku ta tin direkshon den ekspreshon, pero bèrdat hopi a keda di ninga, anto awor si bo ta bisa ku ta asina e ultimo notisia ta bisa, el a bira un echo, anto ya. Un kos ta sigur si, tur gobernashon ku bini ta kontinuashon i Fundashon Ehenda ta kontinuá pa promé ku elekshon e echo di e traspaso lo mester tuma lugá, anto bou di e kondishon ku e pueblo no tin mag di wòrdu perhudiká, e pueblo mester haña un trato hustu. Anto p'esei nos ta keda, nos ta bolbe ripití, nos ta keda wak señor Charles Cooper ku wowo di falki. Pasobra kada be di nobo e ta bin tira un tirada ku e over su dead body tal kos no ta sosodé. Nos ta sinta pa nos mira, pasobra ora tin hende ta kere ku ta nan tin e yabi den man pa habi e porta òf sera e porta, nan por haña nan sorpresa ku tin un yabi ku tin un ku ta nan tin e yabi falso, anto sorpresa ta ku ta otro hende tin e yabi korekto. Exactamente señora Marta, anto nos por duna bo tambe como un primicia, prome cu nos duna bo, nos ta sigui encurasha bo persona y fundacion sigui bringa pa husticia pa e casanan di pueblo, loke nos a entendi tambe un par di temponan pasa, un par di simannan pasa por ta cabamento di luna di juli cu tin personanan ta pretende riba leynan bieu etcetera tocante traspaso di casa, pues nos ta sigui motiva bo señora Marta, sigui bringa pa enan. Pasobra awor ku kambio di gobièrnu e e tegenstrijd ta bai ta pió. Esei loke nos a komprendé for di personahenan ku awor aki ta den e konstelashon nobo di e gobièrnu aki. Ya, dus e tegenstrijd den sentido pa sigui perhudiká hendenan. Exacto, ke men sigui. Mi sa si ku un eksponente, den e kaso aki tabata un eksponente di Partido Nashonal a bisa mi, bo ta bringa pa un inhustisia ku despues e ta bai bira un debe pa e hendenan. Anto Ora mi a analis'é mesora, mesora, ter plekke manera di ekspres'é huntu ku mas hende, mesora mi a bis'é, no, ta asina ku e kos ta hinká den otro. E di, na, el a enkurashá, bisa, oke, ta asina, pero despues el a break, e no a papia mas over di e asuntu. Pero nos di nos parti sí, ta esei no ta nos meta prinsipal i primordial ku nos a lanta p'e, Pasobra nos a wòrdu guiá ku informashon kon e proseso ta sintá den otro i manera nan ta bisa no tin awa pa laba pero ora ku start den e traspaso ei lo bo sta haña e kapítulo ta bira mas fuerte pasobra lo bo sta haña sa mas kos ku a sosodé anto kosnan ku eigenlijk ami por komprendé kon ku a perhudiká gobernashon, anto gobernashon ta sinta ku man krusá, awor aki nan ta di hubilo pasobra nan ta bisa pa nan por traha kas nan ta bai eksonerá nan di paga omzetbelasting riba e produktonan, ke men nan ta eksonerá, ta nan a kuminsá bati man den parlamento, anto aki fonan nos a sali komo fundashon e hende bisa duna tantu gritu di inhustisia. Nan ta yega ni serka bo pa nan mira un documento te pa nan bisa cu ok nos tin cu ban yuda e hendenan aki di e forma aki. Pero ya, nan ta bisa esun cu mantene fe lo logra, esey ta nos conviccion como Fundacion E Hende y tur hende cu ta rondo na rondo di nos. Exactamente, señora Marta, tur hende cu lucha, tur hende cu soda, tur hende cu bringa, tur hende cu soporta, na final loke el a lucha, loke el a bringa p'e, lo a hañ'e pasobra e ta destina p'e, e ta di dje y tambe e tin derechi riba dje. Pues, señora Marta, nos tin cu bisa cu e capitulo ainda di formacion di gobierno no a caba. Nos a sa ki desenlase mas por bini ainda di Amo ora nan. comprende cu ta bay toevallig mi tabata na un awe merdia na un sitio anto mi a comprende cu ta bay bini desenlasenan fuerte cu por tin resultado como desenlase fatal anto solamente nan no a bay den detayes profundo kiko nan lo nifica cu esey pero Mi ta sinti falta di un dile bo sa, mi ta sinti falta di un kos. Nos tur ta ser humano, den tur sistema nos por hasi aktonan robes. Meskos ku nan ta aplaudí bo, bo ta den Grandes Liga, bo dal un home run i ku base yen kan laga partido den tereno, meskos un dia bo ta basha awa, bo ta poncha òf bo pitcher ta tira robes ku bo ta pèrdè un wega asina, meskos hende normal tambe ta. Pero mi ta sinti masha masha falta di pidi despensa pasobra no ta esei tabata e meta. Ta keda insistí, anto e kos di mas lamentabel ta Tur hende mester akseptá sea ku bo ta komprondé òf no komprondé, tur hende mester akseptá e splikashon eróneo ei ku ta wòrdu tresé dilanti. Anto, mi ta bisa ora e pais no ta grow up, e nos no ta krese i kere mi bo ta duna e siudadania mal ehèmpel pasobra nan tambe despues. Ta buska kalke parada di mal ehèmpel pa nan no kumpli ku abo, pasobra nan ta bisa abo mes a hasi tal kos anto nos ta hasi igual ku bo. Anto ta yega kaminda ku e pais no mester mester move, e mester move, hende me me move, move, un pais ta move ora bo integridat di pais ta tòp. Ora bo tin hende respetoso ku ta dirigí pais den tur sentido di palabra. Ora bo tin hende i organisashonnan den pais ku ta laga e suidadano bin reklamá, nan mes ta kapta e mensahe i hasi e trabou. Nos ta menshoná por ehèmpel OM, e nan mes mester kapta mensahenan anto ku Defensor di Pueblo, pasobra ta bosnan tin e tarea prinsipal i primordial pa sali na vanguardia di pueblo i ta bosnan a studia lei i ta bosnan ta komprendé e leinan bon. Anto a base di e kriterionan ei di pais mester bin un manera un preshon no riba henter e sistema pa e sistema kuminsá funshoná. Nos sistema ta morto anto awe nos haña nos Ku sorpresa awe mainta e manera ku e kos tabata bai bin. A ta bisa A, B ta bisa B, despues C ta bin bèk. Mi ta laga bo preshoná mi òf laga bo humiyá mi asina tal i tal kos. Nada mas no sosodé ku e gobièrnu ta tin ta ku tabata masha tempu nan ta bisa den bon momentu na yoyo, por fin e yoyo no ta no por tir'é mas. Ta bai buska otro alternativa, Kòrsou ta pone bai atras pasobra si ta un minister nobo bo ta bai nombra, bo ta dura shen dia pasobra e tin ku bai pasa screening, e tin ku bai pasa kiko, e tin ku bai pasa kiko, promé ku e por sosodé. Anto por ehèmpel den kaso di e partido KEM, ya e for a kuminsá bisa ku number un ku dos no por bira minister mas. Anto esei tambe por ta e sosiedat tin ku investigá pasobra Esei si mi no por duna un un splikashon di dje kompleto, pero mi sa si si bo tabata un kondenado tin tempu mará na dje òf e por ta tempu pa semper. Nos a komprondé e temporada mará na dje ta bani 70 òf 80 aña ke mi a neo ariba. Bèrdat? Si, pasobra den un kaso ku den e prosedura ku señor Ramon Chong tambe a hiba. Si tambe sali na kla i tambe e kaso di kasashon ora ku a bai evaluá e kaso di Bram pero ku e no tin reperkushon pa señor Bram ta mustra ku hòf no a atendé e kaso bon pasobra kasashon ta di opinion ku e ta keda mará na un kantidat di aña ke mehor nunka mas ora bo lesa e bon hende por bin bèk. Bo e ora ta simi ta splika bo ora bo dal e stapnan gobièrnu a kai anto bo dal e stapnan bo bai trobe Na un un paso kaminda ya un semper tin alternativa si ku nan por kohe hende djafó pa por Ariba sirbi nan lista mes si tambe. òf riba nan lista mes pa por sirbi pais. Pero splika nos e kosnan ei mester wòrdu spliká. Gobièrnu kai kiko awor? El a kai pa dise ku dasa pero kiko ta bai vòlg? Ki ta bai sigui? Anto kiko ta bai sigui promé ku elekshon? Promé ku elekshon Ta bai sigui traspaso di kasnan di pueblo. Ke nota ei positivo ei na fabor di esnan ku ta skucha nos. Nos ta terminá e programa, anto tur hendenan ku ta skucha ku ta involkrá ku kasnan di pueblo, sea hür, kompra i benta di kas, e siman aki meskos ku mi ta manda invitashon pa bosnan via app pa skucha e programa, mi ta bai manda un karta. A habrí pa bosnan ku splika diferente splikashonnan pa bosnan sa kon e situashon ta na e momento aki pa ku Kasnan di Pueblo. Dili Constancia masha masha danki semper manera tur siman di nobo. Otro siman nos ta bin kem kem pa nos por atendé sobra asuntunan. Nos ta keda riba e barikada, hürmentu. Problema di hürmentu, por sierto dia 27 no, dia 27 tin e sentensia di korte òf nan mester bin a huntu pa e sentensia kaminda korte a duna un tussenvonnis kaminda e ta bisa e hendenan di debe ku tin debe el a bin ku un un proposishon pa Fundashon Kas Popular ku partidonan tin ku tuma. Shonnan, bonochi, pasa un felis anochi, no laga nada preokupa bo, biba trankil, pero eksigí deber i derechi den bo pais, den nos pais. Felis anochi. Fundashon E Hende di un forma prodeo ta defendé interesnan.